nos permite, digamos, a ver si puedo les voy a tratar de pasar, es bastante grande, pero si se puede de alguna forma les voy a pasar para que lo estudien en casa, ¿no? Con más detalle. Pero ya yendo un poco a lo que es los ruidos pulmonares, habíamos dicho que hay tres ruidos pulmonares normales, ¿no es cierto? La auscultación pulmonar se divide en ruidos normales y ruidos patológicos. ¿Cuáles serían los ruidos normales? El ruido traqueal, el ruido bronquial y el ruido alveolar, llamado también murmullo vesicular. Cada uno de estos ruidos normales tiene sus características, que los vamos a repasar ahora y los vamos a escuchar. Y eso nos va a permitir identificar. Entonces, cuando uno esté frente al paciente, evaluando la parte de auscultación pulmonar, después de haber realizado los 3 pasos previos, debemos ser sistemáticos y ordenados. ¿Qué es lo primero que vamos a evaluar? Vamos a evaluar los ruidos pulmonares normales, tanto en los planos anterior, lateral y posterior. En el plano anterior, ¿qué ruidos normales podríamos auscultar? Los 3 normales. El ruido traqueal, que lo vamos a auscultar en la escotadura supraesternal, ¿no? Que habíamos dicho que es un ruido de tonalidad grave, por eso se escucha mejor con la campana, y que se debe al paso de aire a través de la tráquea, ¿no? Por lo tanto, y tiene una característica, si nosotros comparamos en el ciclo respiratorio, es mucho más intenso y de mayor duración durante la expiración, o sea, es un sonido netamente expiratorio. El otro ruido que podríamos auscultar en el plano anterior también es el ruido bronquial, a ambos lados del ángulo esternal de Lewis, en el segundo espacio intercostal, es ahí donde están proyectados los bronquios. Este ruido ya es intermedio, ¿no? Tiene una tonalidad intermedia entre agudo y grave, por lo tanto no sirve tanto la membrana como la campana. Si comparamos en los tiempos respiratorios, tiene la misma duración y la misma intensidad durante la inspiración y la expiración, ¿no? Entonces, y se debe al paso de aire a través de los bronquios principales. ¿Qué otro ruido podríamos auscultar en el plano anterior? El ruido alveolar o murmullo vesicular en todos los focos de auscultación del plano anterior que habíamos visto ayer, desde la parte superior de los espacios de Cronin, los paraesternales y los subcostales, ¿no? Submamarios. Nos vamos al plano posterior. ¿Qué ruidos auscultamos en el plano posterior? Lo mismo, ¿podemos auscultar el ruido traqueal? No, en este caso ya no, ¿no? En el plano posterior no va a haber el ruido traqueal, no es accesible, pero sí podemos auscultar el ruido bronquial. Y el ruido bronquial va a estar localizado a ambos lados de la cuarta vértebra dorsal. Recuerden la relación que tiene el ángulo esternal de Lewis, ¿no es cierto? A ambos lados de la cuarta vértebra dorsal va a estar el ruido bronquial, que se debe al paso de aire a través de los bronquios. Y es intermedio entre una tonalidad aguda y grave, y se escucha de la misma intensidad tanto en inspiración como expiración. Y el ruido alveolar lo vamos a auscultar en todos los focos de auscultación del plano posterior, que habíamos visto van desde los focos supraescapulares, los paraesternales, los focos subescapulares, internos y externos, y nos va a permitir identificar el ruido alveolar. ¿Por qué se caracteriza el alveolar? Porque es el paso de aire a través de los alveolos y bronquiolos respiratorios. Es netamente inspiratorio, a diferencia de los anteriores, y tiene mayor duración e intensidad durante el periodo de la inspiración, ¿cierto? Y es una tonalidad aguda. Por lo tanto, tomando en cuenta esas características, ahora sí vamos a poder identificar esos ruidos y ya luego hablar de los ruidos patológicos. Entonces, vamos a ir acá directamente. ¿Cuáles son los sonidos pulmonares comunes? Lo vamos a ir revisando así lo más relevante, digamos, ¿no? Veamos el ruido bronquial. Vamos a ver, este es el ruido bronquial. El ruido bronquial, habíamos dicho, se caracteriza por ser un ruido de tonalidad grave, ¿no? Y que se caracteriza porque tiene mayor duración y mayor intensidad durante el periodo expiratorio. Fíjense, estos son los focos de auscultación. En realidad, este es un equipo que lo que hace es captar los ruidos pulmonares en todos los focos de auscultación, ¿no? Desde la tráquea, incluido el corazón y los focos de auscultación posterior, que lo grafican posteriormente y es lo que nos permite identificar. ¿Cómo es el sonido normal? A ver, vamos a tratar de identificar acá en esta herramienta. No, no corre, creo. A ver, vamos a ver aquí. Todos están con sus audífonos, ¿no es cierto?
Sí, doctor. A ver, vamos a ver, ojalá podamos. No, lamentablemente no está corriendo. Hace un momento tenía el mismo problema. Vamos a ver acá, si esto nos puede servir. No sé qué problema técnico hay acá. A ver, vamos a ver si con esto funciona.